Үтүө күнүнэн күндү төрөппүттэр, эдэр ийэлэр, эдэр аҕалар! Мин бүгүн эһиэхэ кэм диэн сахаларга туох суолталааҕын кэпсиэм. Кэм үс көрүҥэ баар: ааспыт кэм, билиҥҥи кэм, кэлэр кэм. Ааспыт кэми саха үөрэхтээхтэрэ таҥара кэмэ диэн ааттыыллар. Ааспыт кэм таҥара. Таҥара диэн тыл таҥар диэн тылтан тахсыбыт. Ол аата олоҥхоҕо да кэпсэнэринэн бу орто дойдуну таҥара таҥан олорбут. Кини орто дойду олохтоохторун үөһэ дойдуттан аҕалан түһэртээн олохтообут. Саха саарына буол диэн киниэхэ Сабыйа баай хотун доҕордон ыал буол диэн иккиэн орто дойдуга түһэн кэлэннэр уоллаах кыыс оҕолонон ол төрөөн-ууһаан бу билигин биһиги сахалар буолан олоробут диэн ити олоҥхоҕо этиллэр ааспыт кэммит. Билиҥҥи кэм бу биһиги билиҥҥи буола турар олохпут, биһиҥҥи бу билиҥҥи бу буола турар олохпутун кимнээх көрө-истэ сылдьалларый? Итэҕэл быһыытынан. Итэҕэл быһыытынан көрө-истэ сылдьаллар иччилэр. Иччилэр билиҥҥи кэми кэрэһэлииллэр эбит. Иччилэр диэн олох былыр-былыр хас эмэ мөлүйүөнүнэн сыл олорон хаал олоро сылдьыбыт биһиги төрүттэрбит эбэтэр биһиги өбүгэлэрбит. Кинилэр дууһалара, кинилэр көстүбэт буолан бараннар биһиги олохпутун салайса сылдьаллар эбит. Оттон кэлэр кэм диэн бу айыылар. Кэлэр кэм диэн бу ыра санаа, баҕа санаа. Биһиги бука бары айыы санаатыгар тардыһар эбиппит. Айыыларга чугаһыы сатыыбыт. Айыыларга чугаһыы сатыыбыт кэлэр кэм диэн ол аата бу саамай сырдык, саамай кэрэ кэм диэн. Киһи айыы киһитэ буоларга тардыһыахтаах диэн сахалар үөрэхтэринэн. Дьэ, кэпсэтиэххэйиҥ билиҥҥи кэм туһунан. Билиҥҥи кэм диэн бу биһиги иһип-билигин олорор кэммит буолар. Манна биһиги бэйэбит эрэ соҕотохтуу материальнай олохпут буолбатах диэн үөрэтэллэр. Бу мин көрөр дьиэм-уотум, бу мин туттар тэрилим, аһыыр аһым, таҥнар таҥаһым ити мин күннэтэ туттар материальнай эйгэм, мин дьиҥнээх олохпор кини көмөлөһөр эрэ суолталаах диэн. Бу тыыннаах сылдьарбар, оттон мин сайдарбар, бэйэбин көмүскэнэрбэр, харыстанарбар, күн аайы 40 оһолтон сэрэхтээх буоларбар, бу үөрэ-көтө сылдьарбар иччилэр көмөлөһөллөр эбит. Саха итэҕэлинэн айылҕа көстүүтэ иччилээх, ол аата салгын иччитэ диэн баар тыал иччитэ, уу иччитэ күөх боллох тойон, сир иччилэрэ, хатыҥҥа олорор аан алахчын хотун, өссө ый аайы түһэр холобура Айыыһыт ыйа, Айыыһыт ыйа билигин түһэн турар иччи курдук биһээ көстөр биллэн ааһар. Ыам ыйыгар Иэйэхсит ыйа түһүөҕэ. Күһүн булчуттар ыйдара сэтинньи ыйга Баай Байанай эмиэ иччи курдук көстөн көмөлөһөөччү буолуоҕа. Көмөлөһөөччү, сэрэтээччи, харыстааччы буолаллар. Кинилэри кытары биһиги күннэтэ алтыһа сылдьабыт. Бу аан дойдуга бэйэбит эрэ соҕотох сылдьабыт, барытын бэйэбит эрэ быһаарабыт дии саныа суохтаах эбиппит. Сарсыарда туран бараммыт биһиги ааспыт кэммитигэр таҥараҕа махтаныахтаахпыт. Бу олохпутун барытын таҥан оҥорбутугар, арааран таҥан оҥорбутугар. Билиҥҥи кэммитигэр бу иччилэргэ сүгүрүйүөхтээхпит. Хайдах гынан сүгүрүйэбитий? Үтүө санаабытынан көмөлөһөбүт. Эмиэ махтанабыт. Кинилэргэ эмиэ үтүө тыллары этэбит, наар көрдөһөр эрэ диэн буолбатах. Умнаһыттар курдук наар көрдөһөн тахсар эмиэ оччото суох. Ол иһин кинилэргэ эмиэ үтүөнү баҕардахха, кинилэр олонон күүһүрэннэр, ол үтүө тылбыт, эппит тылларбыт биһиэхэ бэйэбитигэр төннөн кэлэллэр. Киһи бэйэтин бэйэтэ сатаан алҕаныахтаах, алгыс тылларын бэйэтин ис санаатыттан үчүгэй үтүө тыллары бэйэтигэр этинэ үөрэниэхтээх, оҕолоругар этэ үөрэниэхтээх, бэйэтин дьиэ кэргэнигэр, аҕа тойонугар эмиэ этэ үөрэниэхтээх. Ити биһиги күннээҕи олохпут. Итини биһиги ээр-сэмээр тутуһа сылдьыахтаахпыт, хас биирдии киһи бэйэтин иһигэр наһаа да оннук көрүнньүк курдук буолбатар, хас күн аайы алаадьылаан даҕаны айах туппатахпыт иһин, холобура күн аайы уокка ас кээспэккин симмиир, эбэ иччитигэр күн аайы алаадьы уурбаккын. Ол оннугар эн бэйэҥ санааҕынан, бу киһи санаата эмиэ туспа ньэҥир буолар үтүө санааҕынан саҥаран ботугураан искэр санаан, ону эттэххинэ, ол барыта эйигин бу тулалыы сылдьар эйиэхэ көмөлөһөр, көмүскүүр, харыстыыр, аччылыыр иччилэргэр тиийэн иһиллэн, кинилэр онтон күүһүрэннэр, эйигин бэйэҕин төттөрү көмүскүүр, харыстыыр, арчылыыр күүстэрэ буолар. Боростуой дии, өйдөөтөххө. Оттон айыылар диэн кинилэр бу кэлэр кэми туоһулууллар, кэлэр кэм кэрэһиттэрэ. Кэлэр кэми биһиги куруук ыралыыбыт. Хаһан үтүө кэрэ кэм кэлэрин кэтэһэр дьоннор бааллар. Олох билиҥҥи кэмнэрин сыаналаабаккалар куруук кэлэр кэминэн олороллор, дьэ хаһан эрэ бириэмэ кэллэҕинэ дьэ барыта буолуоҕа диэн. Оннук буолбат эбит. Киһи уруккутун сыаналаан, билиҥҥитигэр тирэҕирэн, бу билиҥҥи олоҕун сыаналаан, эмиэ билиҥҥи олоҕун сайыннаран кэлэр кэмин оҥостор эбит. Барыта үлэттэн, күннээҕи сыраттан, бэйэни кытта дьарыктан тахсар эбит. Кэлэр кэм эттибит дии айыылар диэн, айыылары кэрэһилиир диэн. Саха киһитэ айыыга чугаһыы сатыыр. Айыы диэн ол аата биһиги саныахпытыгар саамай сырдык, саамай ыра санаа, саамай үтүө, айыы киһитэ буол дииллэр. Айыы киһитэ буолуу диэн ол аата дьиҥнээх киһи буолуу, киһи киһитэ буолуу, киһиэхэ туһалаах киһи буолуу диэн. Эйигиттэн хас биирдии киһиттэн куруук үтүө сардаҥалар сыдьаайа сылдьалларыгар тардыһыы, ол аата ымсыыта суох буолуу, киһиэхэ үтүөнү баҕарыы, киһиэхэ көмөлөһө сатааһын, ол айыы киһитин сүрүн хаачыстыбата буолар. Билиҥҥи бу туох аймалҕаннаах олоххо киһи ону сүгэһэр оҥостон, куруук ону ырыта, кэпсэтэ сылдьара табыллыбат. Ол оннугар эн билиҥҥи кэмҥин тупсара сатаан, бу бэйэҥ аттыгыттан, бэйэҥ аттыгар баар бу олоххун тулалыыр дьиэҥ иһинээҕиттэн саҕалаан, үлэлиир тэрилтэҕэр, үлэлиир миэстэҕиттэн саҕалаан, барытын тупсаран, барытын үчүгэй оҥоро сатыахтаах эбиппит. Наар куһаҕаны мунньуо суохтаахпыт, бэйэбитигэр куһаҕан информацияны, куһаҕан энергияны, куһаҕаны батыһа сылдьан истиэ суохтаахпыт, араас сонуннары. Ону истибиппититтэн туох даҕаны тупсан, уларыйан кэлбэт. Ол оннугар барытын үчүгэйинэн саҥаран, үчүгэйи чугаһатан иһиэхтээхпит. Хайдах саҥараҕын даҕаны, ол материализацияланар диэн ити уруккаттан баар өйдөбүл. Онон өссө хатылыыбыт. Сахаларга хас кэм баарый? Сахаларга үс кэм суолтата баар. Ханнык кэмнэр баалларый? Ааспыт кэм тугу көрдөрөрүй? Ааспыт кэм таҥара, билиҥҥи кэм иччилэр, кэлэр кэм айыылар. Ааспыт кэмҥэ биһиги хайыахтаахпытый? Махтаныахтаахпыт. Билиҥҥи кэм кэми кэмҥэ хайыахтаахпытый? Сүгүрүйүөхтээхпит. Ытыгылыахтаахпыт билиҥҥи кэммитин билиҥҥи кэммитин харыстыахтаахпыт. Кэлэр кэми кэмҥэ хайыыбытый? Кэлэр кэми биһиги айхаллыыбыт. Уруй айхал диибит. Уруй айхал диэн кэлэр кэммитин биһиги кэрэһэлиибит, үтүөнү кэрэһэлиибит. Кэлэр кэмҥэ сыһыаннаах тыллар алгыска бааллар. Алгыс тыллара кэлэр кэми кэрэһэлииллэр. Түмүктээн эттэхпинэ, бу кэм диэн өйдөбүл грамматическай эрэ суолталаах буолбатах, итэҕэлинэн хайдах өйдөнөрүн мин эһиэхэ быһаардым. Өйдөөбүттэрэ буолуо диэн эрэнэ хааллым.